U privredi Gradiške sve više izražena potreba za radnicima na kompjuterskim programiranim mašinama u tehničkoj školi. Već 2 godine učenici se obrazuju za zanimanje CNC tehničara. Osim u kabinetima, praktična nastava se izvodi i u proizvodnim halama. Mihajla Mandić, učenica 2. razreda, odlučila se za praktičnu nastavu u proizvodnim pogonima, iako to po nastavnom planu i programu slijedi tek od 3. razreda. Na kraju sam krenula svojevoljno, sama sam na tome inzistirala, jer me sve ono što radimo u školi dosta zainteresovalo da saznam više, jer po planu i programu mi to učimo tako 3. razreda, a meni je to stvarno jako zanimljivo i nešto čime bi se ja stvarno voljela baviti. Sličan model praktične nastave imao i Kosta Savić, koji je poslije završetka školovanja odmah pronašao zaposlenje u preduzeću gdje je bio na praksi. Nisam imao neka tolika znanja iz ove oblasti zato što tad u školi nije bilo toliko mogućnosti, ali sam dosta naučio ovdje. U tehničkoj školi Gradiška, koja je bila inicijator uvođenja zanimanja CNC tehničar, veliku pažnju posvećuju praktičnoj nastavi i saradnji sa preduzećima. Kroz projekte i saradnju sa privatnim preduzetnicima, prije svega sa firmom TIK Manufaktura, PMP i Očigrad, došli smo u posjed CNC glodalica novi. Od ove godine novitet imamo cure koje su tu kod nas, znači i ti predrasudi da CNC operater može biti samo muški i to smo uspjeli s tim ukloniti. Tome se isto veselimo. Tokom predstojećeg upisa u tehničkoj školi Gradiška bit će upisano jedno odjeljenje za zanimanje CNC tehničar.